Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv qee tau ib lub sij hawm, lub caij lub nyoog los nrog peb sib coj tham ua si txog ntawm txoj kev ua luam yaj yeeb. Es kuv muab tham me ntsis txawm tham tau li cas los peb ho txhob xav li cas thiab. Mam li nyob raws li ntawm qhov kev tshaj tawm rau hnub 21 lub 9 hli ntuj xyoo 2022, tsab ntawv xov xwm tshwm tuaj thaum 2 moos 52 nas this ntawd. Ib tug poj niam lub npe hu ua Maiv Xyooj. Mas raws li kev tshawb fawb thiab tham kev xov xwm kuj tham tawm tuaj tias ntawm tus poj niam no lub sij hawm thaum nws tus txiv taug tuag, mas nws kuj tshawb nrog ntawm lub txaj lossis lub chaw uas tus txiv tuag ntawm nkawd lub txaj ntawd no mas kuj tshawb tau pom hais tias muaj tau ib co nim no yeeb nyob rau hauv no. Tus poj niam kuj tau muab coj los zais tseg cia. Tom qab ntawd kuj muaj ob tug niam txiv Nplog los yog Nyab Laj ntawd tuaj txog, ces ob tug niam txiv ntawd kuj yog ob tug uas nim no nkawd tuaj ua lag luam los yog tuaj xawb yuav tsiaj yuav txhu yuav qaib. Mas raws li ntawm qhov kev tshaj tawm tuaj hais tias ob tug niam txiv no tuaj yuav Hmoob tej qaib los yog tuaj mus nrhiav yuav qaib xiav nqaij ua noob no no ces kuj tham tawm hais tias yog li ntawd no nkawd kuj xav los mus noog thiab seb ib cheeb tsam ntawm no puas muaj leej twg muaj cov neeg ua luam yaj yeeb ntawd los puas muaj leej twg ho muag no nkawd ho xav yuav me ntsis coj los mus ua lag luam khwv noj thiab no ces tus poj niam ntawd kuj hais tias yog li ntawd no ces seb nkawd puas yuav, nkawd yog yuav no nkawd poj niam ntawd mam li nrhiav rau no ces nyob rau hnub xiab 5 lub 6 hli ntuj 2022 no, ces tus niam tsev no nws thiaj li tau pom ob tug niam txiv no tshwm tuaj noog, kuj tau thov kom tus niam tsev no nrhiav seb puas muaj yeeb no rau ob tug ntawd yuav no ces ob tug niam txiv hais tias thaum tuaj noog no ces tus niam tsev no kuj hais tias nws muaj nim no 30 pob yeeb nees no ces yog li ntawd ob tug niam txiv no thiaj tias yog li ntawd ces nkawd yuav muab tus nqi li ntawm 50 triệu nyiaj los yog 50 lab nyiaj. Tom qab ntawd ces ob tug niam tsev los ob tug niam txiv no kuj hais tias yog li ntawd ces uas nkawd muab 10 triệu los yog 10 lab nyiaj ua ntej tso no tom qab ntawd mam li muab ntxiv. Thaum lawv sib tham tas li ntawd ces tus niam tsev no thiaj muab tau cov yeeb rau, ces ob tug niam txiv no thiaj tau muab cov yeeb coj los mus nqa ntsaws rau ob tug niam txiv no lub nim no dab tsheb los yog lub tsheb. Ces ob tug niam txiv Nyab Laj los yog ob tug niam txiv Nplog no kuj tau hais tias yog li ntawd ces kom tus niam tsev no nws nrog ob tug niam txiv no mus tso, lawv mus tab laj mus yuav khoom noj khoom haus, mus yuav ris tsho los yog mus ncig tab laj ua si no ces lub sij hawm thaum lawv ob tug niam txiv no tau thauj tus niam tsev no tuaj mus nim no tab laj ces lawv tau tuaj mus txog nrab ke ces tus niam uas yog ob tug niam txiv no tau tuaj mus ntxias tus niam tsev no cov yeeb ces tus niam no tau kuj tuaj hais tias kom nres tsheb me ntsis tso tus niam tsev no tawm roob me ntsis nim no tso mam li rov qab mus. Thaum lub sij hawm uas lawv tuaj mus txog nrab ke ces tus niam tsev no nim no tawm roob ces tus niam tsev los yog hais tias tus niam Hmoob no tau kuj yeej tseem zaum saum tsheb ces ua tus niam Nyab Laj los tias Nplog no kuj tawm tsheb lawm, nqis tsheb lawm los mus tawm roob lawm. Lub sij hawm ntawd kuj tsis nco qab paub tias yog vim li cas tiag, es cas tos ncho xwb ces tub ceev xwm cia li puav vij voog tag nrho. Lub sij hawm thaum uas lawv tuaj ntes vij voog puav tag nrho ntawd ces lawv kuj yog ntes tau tshawb lub tsheb ces lawv kuj ntes tau cov yeeb kwv yees li ntawm 500 los yog 80 gram yeeb. Mas li ntawm qhov kev tshaj tawm qhov ntawm qhov lawv lub rooj ntes, lub sij hawm lawv ntes ntawd lawv kuj tsis tshau tshaj tawm hais tias ob tug niam txiv ntawd ne ho mus li cas lawm, ob tug niam txiv ntawd ne ho puas yog, ho puas txhaum cai nyob li cas tiag thiab. Li ntawm kev tshaj tawm tuaj ces lawv kuj tsis tham muaj meej hais txog ntawm tias ob tug niam txiv no nws ho muaj kev no txhaum cai li cas, lawv kuj tsis muab tshaj tawm qhia rau saum ntaub ntawv tias ob tug niam txiv tuaj ntxias yuav cov yeeb no yog ho muaj mus li cas. Tiam sis nyob rau ntawm lub rooj txiav txim plaub ntug no kuj hais tias tus niam tsev uas yog raug ntes ntawm cov yeeb no, lawv yuav muab lub sij hawm los mus nyob txim li ntawm uas 20 xyoo. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua sawv daws, qhov no kuv muab tham ib qho kev ram xeev rau peb sawv daws kom peb sawv daws tau pom tau paub hais tias uas yog peb cov niam cov txiv los yog cov niam no kwv cov tij, qhov nej tsis muaj pluaj siab, nej tseem muaj qhov kev nyiam los yog muaj txoj kev ua noj haus los ntawm txoj kev luam luam yaj yeeb no mas thov kom peb nco qab ntsoov, nej nco qab ntsoov hais tias nej tej kev lag luam no nej tsis yog muag tej kev ntawd rau ib tug neeg quav yeeb los ib tug neeg lag luam twg. Thov kom nej nco ntsoov hais tias nej cov kev lag luam, nej tej lag luam yeeb no mas nej muag tsuas yog muag rau tub ceev xwm los yog muag rau Nyab Laj nkaus xwb. Yeej tsis muaj ib qho kev yooj yim npaum li nej xav li nej pom. Es kom nej pom paub hais tias qhov kev uas nim no tus niam tsev no nrog ob tug Nyab Laj no es twb hais tias thaum lawv them nyiaj tsis tag muab 10 triệu ua ntej los 10 lab ua ntej kom ntxias kom tus niam tsev no tuaj mus nim no nrog ob tug niam txiv no tuaj mus tab laj es tuaj mus yuav khoom, ob niam txiv no coj tuaj mus yuav khoom txhia laj txhia xwm los yog tuaj mus ncig noj ncig haus rau tab laj no. Es tsam tus niam tsev no yog mus ruam qauj luaj li, tus niam tsev no ho cia li nrog ob tug niam txiv no tuaj mus lawm li thiab. Lawv twb hais meej meej rau saum no hais tias ob tug niam tsev no thaum tuaj los txog nrab ke lawm ces nim no tus niam Nyab Laj los yog tus poj niam Nyab Laj no tau nqis tsheb tawm rooj, ces twb yog txog qhov chaw uas lawv teem tseg hais tias nyob rau ntu kev ntawd ces tub ceev xwm los yog lawv tab tom tuaj mus cuab ib rooj ntxiab rau qhov ntawd kom thaum coj tus niam tsev no tuaj mus es kom mag rau lub sij hawm ntawd. Muab hais los peb cov Hmoob sawv daws txhua tus yeej tsis tau paub ras xeev txog hais tias lag luam no yeej muaj kev nres ya kev ya ncua los yog muaj kev haub ntxias ua yam yooj yim. Mas peb yuav tsum paub hais tias txoj kev ua luam yaj yeeb no mas nws ib qho luam yaj yeeb uas nws no phom sij los yog siav pauv siav xwb mas koj ram xav deem los mus ua los yog txiav txim siab ua rau tej no los mas yuav tsum lub siab tuag nthi, koj yuav siav pauv siav, ib ces tau ob ces tuag xwb mas thiaj tau. Tiam sis raws li kuv pom hnov los thiab kuv saib tsis yog muab tham li ntawm tus niam tsev no los xwb, kuv muab tham me ntsis los ntawm ib txhia txhua leej txhua tus li cov txiv tsev txhua leej txhua tus. Ib txhia nej tuaj mus ua lag luam mas nej twb nqa riam nqa phom, tiam sis txog thaum lawv ntes no kuj yuav tsis tau tua lawv ib teg los sis nej tsis tau rho phom rau txim tawg tua kom sawv daws tuag du lug. Nej yeej paub tias tej kev lag luam no yog txoj kev ua kom tuag xwb, thiab nej yuav ua mas ua kom muaj ces muaj kiag, ho tsis ua ces txhob ua kom raug luag ntes ua rau tab tom txom nyem yus. Nej ua ces ua kom ntau qhua li qhov uas lawv ntes tau ces nej ua kom lawv tuag thiab nej tuag du lug. Qhov ob ua kom nej muaj ces muaj kiag. Mas kuv pom tau tias peb cov Hmoob ua mas ua ib qho kev uas tsis raws li nom tswv Nyab Laj ua. Nyab Laj Nplog mab sua lawv ua lag luam mas lawv tsis ua li peb Hmoob ua ruam qau lawv me me. Lawv ua mas thaum lawv ua mas lawv thauj tsheb, tsheej tsheb thauj muag xwb, muag ib lwm ces kom muaj kiag xwb. Es peb Hmoob es yuav mus ua tej li qhov me me ua kom tab tom luag muab hais tsis zoo. Thaum koj ua lag luam loj mas koj yuav tsum paub riam phom nrog ncig txwm tawg dej dwg da ntawm tus tej ib ce ntag. Thaum twg koj paub hais tias ti nthua lawm, yog yus nti tsis dim lawm ces rho hlo txim tawg ntawm yus xub ntiag xwb ntag. Yus xum tuag zoo dua qhov luag muab yus tsim, yus xum tuag zoo dua qhov yus nyob rau txoj kev txom nyem, yus xum nrog luag tuag zoo dua yus ib leeg tuag. Thaum nej yuav nqa txim tawg nqa phom mos txwv ntawm nej lub cev lawm, thaum twg luag ntog nrog nej mas nej yuav tsum muaj ib lub txim tawg los ib qho kev zais ntshis no, nej paub tias tsis dim lawm lauj, thaum no tsis dim lawm lauj, thaum no nej rho hlo txim tawg ntawm nej lub cev, thaum luag mos ntho lawm ces nej yuav tsum txhais tes, nej yuav tsum nco ntsoov los mus rub nej lub txim tawg ntawm nej lub cev es tuag tam sim ntawd. Thaum twg luag twg los nrog yus mos ces sawv daws tuag du lug xwb mas thiaj li qhov luag nom tswv Nyab Laj thiaj ntshai nej. Luag thiaj ua li cas kom luag thiaj ntshai nej? Luag no mas yog neeg, luag yeej ntshai tuag thiab. Tiam sis nej ua tsis tau ne, nej tsuas tias lam ua xwb, nej twb ua tsis tau tej kev no luag cas ntshai nej, luag yuav muab nej, Nyab Laj neeg yuav muab nej tsim xwb ntag. Mas qhov no kuv tsis yog muab tham ib qho kev kawm rau peb sawv daws kom sawv daws los mus ua luam yaj yeeb ua li ntawd, tiam sis qhov tsim nyog tias nej yuav los ua ib tug neeg yuav mus ua txoj kev no mas nej yuav tsum muaj lub siab tawv txog qhov no hais tias tau ces yuav, tsis tau ces tuag kiag xwb mas thiaj li. Mas nej yuav tsum los mus hais tias nej yuav ua ib lub txim tawg no nej yuav tsum nqa rawv ib lub txim tawg ntawm nej lub xub ntiag mas sim neej nej txoj hauj lwm nej tsis pub leej twg pom li ntag. Lub ntawd mas tsum zais rhwv hauv nej hnab ris, thaum twg nej rho ces thaum ntawd ces nej rho uas luag pom ntawd ces nej tuag thiab tuag xwb mas nej mam li rho. Mas qhov no thiaj yog qhov uas luag yuav ntshai nej, luag thiaj ceev faj tau nej, nej thiaj li tsis muaj qhov kev nim no phom sij, nej thiaj muaj qhov kev dim. Tiam sis mas luag tsis muab nej ntxias li ub li no los nej cia li lam mus quas quas ua txog qhov kawg yog luag muab nej ntais coj mus tsim nyob tsis tsim nyog. Muaj ntau coob leej coob tus, tus niam mus lawm tseg tus txiv nyob, tus txiv mus lawm tseg tus niam nyob. Tej me tub me nyuam me me feem ntau ib txhia kuj yog tub ntxhais, me nyuam niam me nyuam txiv xwb, kuj los ua lub neej twb tsis tau muaj nyiaj muaj txiaj, me tub me nyuam twb tsis paub dab tsi, lub neej tseem ua khab khuav, los mus ua yuam cai txog kawg ne, ua txhaum cai lub neej nyob tsis muaj cai txhob cai rau, mas ib qho lub neej kuj yog txom nyem kawg kiag. Mas xav thov kom peb cov niam cov txiv sawv daws ho thim xav muaj qhov kev xav paub, muaj qhov kev taug rau nej txoj kev mus, txoj kev ua noj haus. Txawm yog muab hais tau li cas los thov zam txim. Tej zaum muaj ib txhia kuj hais tias tsis yog yus teeb meem, yus tsis tas hais, tsis yog yus hauj lwm, tsis tas quav ntsej. Tiam sis peb yuav tsum tau los mus hais ua ntej thaum tsis tau raug. Muaj ntau coob leej coob tus kuj hais tias yuav hais ua cas tsis hais thaum tseem ua thiab tsis tau raug, es hnub no twb raug lawm es mam li hais cuaj tsav kaum tsav zoo cuaj tsav npaum cav cheem. Tsis tas hais lawm. Thaum peb tseem xav pom paub hais tias yog kev no tsis yog, peb yuav tsum los mus hais ua ntej, kho ntej, kawg tsis tau lawm los nyias mus raws nyias txoj hmoo. Qhov no twb yog qhov tseem ceeb, qhov peb yuav tau ntsia pom. Yog li ntawd muab tham li no xwb, txawm tham li cas los thov zam txim. Thov kom peb cov niam cov txiv tij neej tsa sawv daws yuav tsum tau ceev faj txog txoj kev no thiab tsis tas li ntawd, kom peb tso tseg txoj kev no, nws tsis yog ib txoj kev uas luag rau kom peb lub neej nyob rau ywj siab ywj ntsws, nyob rau txoj kev no noj qab noj huv. Tab txawm koj khwv tau ib pob los yuav nyob rau txoj kev tuag, nyob rau txoj kev nraim, nyob rau txoj kev nkaum xwb. Mas xav thov kom peb cov niam cov txiv los muaj ib txoj kev taug kho peb lub neej kom tsis txhob mus yuam kev zoo li no. Es nco qab ntsoov, leej twg txawm ua lub neej li cas los yuav tsum tau ceev faj yus tus kheej thiab. Tsim nyog yam peb ua los ua, ho tsis tsim nyog los thov peb tso tseg. Txhua yam txhua tsav tsis yog txoj kev ntawd xwb thiaj li khwv tau kom peb muaj, yeej muaj ntau tsav ntau yam uas peb khwv muaj kawg. Es xav thov kom peb ho los muaj kev kawm paub rau peb tus kheej thiab txhua neeg, txhua tsav yam txoj kev noj haus. Es tham li ntawd peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.